Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗрпӳ районӗнче йӑлана кӗнӗ Уй кунӗ курав уҫӑлчӗ. Унта Раҫҫейри вун-вун пӗрлешӳ хутшӑнчӗ. Шупашкарти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ поселокӗнчен тухнӑ чухне Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗ енне каякан вырӑна светофор вырнаҫтарнӑ. Халӗ ҫул унки тавра ҫаврӑнмалла мар. Ҫак кунсенче Ульяновск тата Чулхула облаҫӗсенче Африка мурӗпе чирлӗ чӗрчунсем пуррине тупса палӑртнӑ. Чӑваш Енре ҫак регионсемпе чикӗленекен ҫулсем ҫинче полиципе ветеринари посчӗ тунӑ. Ҫӗрпӳ районӗнче йӑлана кӗнӗ уй кунӗ пуҫланчӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсене пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашма, ҫыхӑнусем йӗркелеме, ҫӗнӗ технологисене алла илме май паракан хӑйне евӗрлӗ лапам вӑл. Уй кунӗ уява Раҫҫей регионӗсенчен тата хамӑр республикӑран вун-вун пӗрлешӳ хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Курав пирки калас пулсан, чӑнах та паян 12 регионтан тӗрлӗ предприятисем килсе ҫитнӗ кунта 120 единица те пӗрнӗ ҫак тракторсем. Техника кунта ҫынсем пӗр-пӗринпе тӗл пулаҫ, паллашаҫ, ҫӗнӗ техника кураҫ, малашне вӗсем илме пултараҫ. Курав паркӗнче пурӗ 100 ытла техника, вӑл шутра тракторсем, тырӑ вырмалли, курӑк ҫулмалли комбайнсем тата ыттисем те. Лартса илекен тухӑҫа пысӑклатас тесен элитлӑ вӑрлӑх ҫителӗксӗр, ӑна пуҫтарса тирпейлеме паха йышши техника кирлӗ. Паянхи кун каласа хӑварас пулать, хирте 50% техника вунӑ ҫултан аслӑрах. Ҫак техникӑна ҫӗнетсе ӗлкӗрсе пыма кашни ҫул пирӗн 200 единица ҫӗнӗ трактор илсе пымалла, 96 ҫӗнӗ комбайн, 30 комбайн апат хатӗрлес, выльӑх апачӗ хатӗрлес, ӗҫпе ӗҫлемелли комбайнсем илсе пымалла. Ҫавӑнпа ҫак ӗҫе туса пымасӑр ӗҫ пахалӑхне лайӑхлатма нимле те ҫук. Вун-вун техника паха вӑрлӑх ӳсен-тӑрана сӑтӑрҫӑсенчен, чир-чӗртен хӳтӗлемелли хатӗрсемпе минерал удобренийӗсемпе паллашнисӗр пуҫне ял хуҫалӑхӗнчи ҫивӗч ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ ҫак кун. Кун пирки сире тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Чӑваш Енре сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗ палӑрмаллах ҫӗнелет. Сыватмӑшсем ҫӗкленеҫҫӗ, вӗсем ҫӗнӗ хатӗрсемпе, автомашинӑсемпе пуянланаҫҫӗ. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫитес ҫулсенче тата нумай ҫӗнӗлӗх пулмалла. Иртнӗ 5 ҫулта ҫеҫ республикӑра икҫӗре яхӑн фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Кукашнири сыватмӑш мӗнле ӗҫленипе эпир те паллашрӑмӑр. А урине лечит турут халица каймар пулсан та ҫапла хыратать. Виҫӗ кун питӗ лайӑх ҫӳрерӗм. Виҫӗ кун хыҫҫӑн калла хыратма пуҫларӗ. Ал-ура ыратсан е шӑнса пӑсӑлсан тӳрех шур халатлисенчен пулӑшу ыйтатпӑр. Кукашни ялӗнче фельдшерпа акушер пунктӗнче паян ытти кунсемпе танлаштарсан ҫын нумайрах. Ҫанталӑк хӑвӑрт улшӑнни юн пусӑмӗпе аптӑракансене канӑҫ памасть. Вӑтӑр ҫула яхӑн сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакан Светлана Бушкова килекенсене яланах ӑш пиллӗ кӗтсе илет. Тӑхӑр ҫул Кукашни ялӗнче ӗҫлекенскерпе ял халӑхӗ кӑмӑллине палӑртать. Ҫак ҫурта туса лартнӑранпа пире питӗ ҫӑмӑллӑх пур тес пати. Питӗ кӑмӑллӑ. Нихҫан та хӑр-хар кӑшкӑрса, ҫӗмӗрсе, нихҫан та вот хӑш-пӗрисем пур пулнӑ-ха. Кунта хамӑр патра та малтан ӗҫлекенсенчен пулкаланӑ. Вот или сан апла юрӑмӑш те, капла юрӑмӑш. А пире, вот Светлана Александровна вӑл нихҫан та не отказывается. Юрий Пушкин сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырать. Пирус туртмасть, эрнере 2 хутчен спорт комплексне волейбол выляма ҫӳрет. Анчах вӑл та хальхинче сывату ҫуртне килнӗ. Мӑнукӗн сывлӑхӗ кӑшт хавшанӑ иккен. Ӗнер пӑртак ӳсе пуҫларӗ те, паян килсе кунта Светлана Александровна пӑхрӗ, кӑмӑллӑ сӗнӳсем пачӗ. Ача питӗ кӑмӑллӑ, ташлать, юрлать, савӑнтарать пире, пенсионерсене. Кукашни ялӗнчи фельдшерпа акушер пункчӗ пин ытла ҫынна пӑхса тӑрать. Таврари Маклашки, Пӗчченхыр, Макаҫкасси ялӗсенчен те кунта сипленме ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш Енре паян 520 ытла фельдшерпа акушер пункчӗ ӗҫлет. Вӗсен шучӗ ҫулсерен ӳссех пырать. Нумай ачаллӑ ҫемьесем Чӑваш Енре хушма пулӑшу илеҫҫӗ. Вӗсене амӑш капиталӗ пысӑк тӗрев парать. Кӑҫал ҫеҫ пине яхӑн ҫемье ҫак ҫӑмӑллӑха туйнӑ. Виҫҫӗмӗш ача ҫуратакансем ҫӗршыв шайӗнчи амӑш капиталне илнисӗр пуҫне республика шайӗнчи пулӑшӑва та тивӗҫеҫҫӗ. Вӑл 100 000 тенкӗпе танлашать. Республикӑри амӑш капиталӗпе кӑҫал 952 ҫемье усӑ курнӑ. Ытларахӑшӗ нухрата кил-ҫурт условийӗсене лайӑхлатма янӑ. Ҫав вӑхӑтрах ачасен пӗлӗвне ӳстерме тӑкаклакансем те пур. Кредит илсе хваттер туянакансем инвалид ачасене социаллӑ пулӑшу парас тесен укҫана ача виҫӗ ҫул тултариччен илме пулать. Унсӑр пуҫне ачаллӑ ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе вӑтӑр ытла пособипе компенсаци. парасси уйӑрнӑ. Вӗсемпе ҫулсерен республикӑри 15 000 ҫемье усӑ курать. Педагогикӑри ҫитӗнӳсемшӗн Чӑваш Енре ҫакӑн пек награда пама пуҫлӗҫ. Ӑна вӗрентӳ, наука, ҫамрӑксен политики енӗпе ӗҫлекенсем тивӗҫме пултарӗҫ. Ҫавӑн пекех тӑлӑх ачасене пулӑшакансене те хавхалантарӗҫ. Ҫак наградӑпа чыслакансене ятарлӑ паллӑ тата удостоверени парӗҫ. Ун ҫине этнопедагогика пуҫаруҫин Геннадий Волковӑн сӑнне вырнаҫтарнӑ. Тепӗр енне вырӑсла тата чӑвашла педагогикӑри ҫитӗнӳсемшӗн тесе ҫырнӑ. Ҫак кунсенче Ульяновск облаҫӗнче Африка мурӗпе чирлӗ выльӑх пуррине тупса палӑртнӑ. Унччен маларах Чулхула облаҫӗнче те кун пек тӗслӗх пулнӑччӗ. Чӑваш Ен ку енӗпе таса регион шутланать. Анчах чир килсе лекесрен яланах сыхӑ пулмалла. Чулхула облаҫӗнче те, Чӗмпӗрте те вӑрманти хир сыснисем чирлине палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та халӗ унта чӗрчунсен шутне чакараҫҫӗ. Вӑрман чикки ҫук, чирлӗ чӗрчунсем пирӗн пата та килме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӳтӗлев мелӗ пирӗн региона та пырса тивет. Пирӗн территоринче также сокращать тӑваҫ. Халӗ по оперативным данным Министерства Минприроды пирӗн территоринче 669 хир сысни палӑртнӑ. Вот усӗнчен 130 сокращать тумалла. Унсӑр пуҫне республикӑра Чулхула, Чӗмпӗр облаҫӗсемпе чикӗленекен ҫулсем ҫине полиципе ветеринари посчӗ тунӑ. Тӗрӗслеҫҫӗ автомашинӑсене, продукци, сырая продукция ан пулччӑр тесе этот багажниксене проверять тӑваҫ. Изымать тӑватпӑр и пӗлтеретпӗр Чӗмпӗр ветеринарный службӑна, и вӗсем уже килсе мерӑсем принимать тӑваҫ. Африка чуми тупнӑ регионсенчен пирӗн пата выльӑх-чӗрлӗх, чӑх-чӗп тата какай илсе кӗме юрамасть. Ку ветеринарсенчен ирӗк илнӗ предприятисене пырса тивмест. Ку тӗслӗхре сывӑ чӗрчунсене ҫеҫ илсе тухма май килет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Раевская, Павел Иритков. Светофор ӗҫлеменни е хӑш-пӗр вырӑнта пачах та ҫукки ҫуран ҫӳрекенсене те, руль умӗнчи ҫынсене те пысӑк чӑрмав кӳрет. Шупашкарти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ поселокӗнчен тухнӑ чухне Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ енне каяс тесен водительсен ҫавра ҫул тума тивнӗ. Халӗ вара кунта светофор вырнаҫтарнӑ. Ҫул-йӗр ҫинчи лару-тӑрӑва ҫакӑ витӗм кӳнӗ-ши? Ыйтӑва уҫӑмлатас тӗллевпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе килчӗ. Ҫул ҫинче чупакан тимӗр урхамахсен йышӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Ҫакӑ ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва та витӗм кӳрет. Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ поселокӗнчен ҫул тытакан водительсен ҫурҫӗр еннелле каяс тесен малтан ҫавра ҫул тума тивнӗ. Халӗ вара ҫул кӑштах кӗскелет. Чӑрмава ҫакланас хӑрушлӑх та чакать. Ирхине тата каҫ кӳлӗм кунта уйрӑмах чӑрмавсем пуҫтарӑннӑ. Ман шутпа, халӗ кунта ирпе тухма ҫӑмӑлтарах пулӗ. Мӗншӗн тесен ҫавра ҫул пӗчӗк пулнӑран лару-тӑру йывӑртарахчӗ. Халӗ вара камӑн Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районне каймалла, кунтах тухма пултарать. Анчах та водительсенчен чылайӑшӗ малтанхи йӗркепех кайма хӑтланать. Ҫавӑнпа та граждан урамӗнчи ҫавра ҫул енчен энтузиастов урамне кӗрекенсем ҫула пайланине ӑнланмаҫҫӗ. Малтанхи ҫулпах кайнӑран хирӗҫ килекен машинӑсен умне тухса тӑраҫҫӗ. Малтанхи кунсенче инспекторсем куншӑн штрафламаҫҫӗ, чарса асӑрхаттараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерий Резюков. Ҫуллахи тапхӑрта ачасен уйрӑмах пушӑ вӑхӑт нумай. Хӑшӗ-пӗри ҫул ҫӳреве тухать, хула ачисем лагерьте е ялта канаҫҫӗ. Хӑйсем тӗллӗн кӑштах укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илес, ашшӗ-амӑшне пулӑшас текенсем те сахал мар. Ӗҫ ҫынна илем кӳрет теҫҫӗ халӑхра. Шкул ачисене ӗҫе явӑҫтарни харпӑр хӑй тӗллӗн пулма, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме, анлӑ пурнӑҫӑн сукмакне пуҫлама, унпа утма хӑнӑхтарать. Хула кунӗ ҫывхарнӑ май шкул ачисем хулана илем кӳртес ӗҫре хастар хутшӑнаҫҫӗ. Клумбӑсенче чечексем лартаҫҫӗ, вӗсене тирпейлесе, тасатса тӑраҫҫӗ. Паянхи куна илес пулсассӑн «Зеленстрой» компанире 20 ытла ҫул ҫитмен ача вӑй хурать. Ҫуллахи вӑхӑтра ачасем кану тапхӑрне усӑллӑ ирттермелле паллах. Чӑваш Енре ҫакна пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗ те ачасене ӗҫпе тивӗҫтерме тӑрӑшать. Паянхи куна илес пулсассӑн ҫуллахи тапхӑрта 1300 ачана ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Эллара, промышленноҫ тракторӗсен завочӗ, агрегат завочӗ, электроаппарат завочӗ, Чапаев ячӗллӗ пӗрлешӳ, Текстильмаш, Водоканал, Зеленстрой. Ытларах ҫак организацисем ачасене ӗҫе илме кӑмӑл тӑваҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн 18 ҫула ҫитмен ачасен йывӑр ӗҫсене пурнӑҫлама юрамасть. Командировкӑсене яни те саккуна пӑсни пулӗ. Ачасене сывлӑха сиен кӳрекен ӗҫсене явӑҫтарма юрамасть. 14, 16 ҫултисен кунне 5 сехетрен ытла ӗҫлеме. ирттермелле мар. 16-18 ҫулхисен 7 сехет таран. Ӗҫе вырнаҫни хушма тупӑш илме ҫеҫ мар, вӑхӑта усӑллӑ ирттерме, ҫӗнӗ юлташсемпе паллашма та май парать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Степан Гурьянов. Тӑван ял чысне, сумне упраса хӑварса аталантарас тӗллевпе Чӑваш Енри тӗрлӗ тӑрӑхра ҫулсерен ял уявӗсем йӗркелеҫҫӗ. Элӗк районӗнчи Тӑвӑш Юнтапа ялӗнче пурӑнакансем те ырӑ йӑлана тытса пыраҫҫӗ. Ялӗ пысӑк мар, 38 килте 67 ҫын пурӑнать. Уявра ӗҫлеме те, савӑнма та пӗлнине ҫирӗплетрӗҫ вӗсем. Тӑвӑш Юнтапара пурӑнакансем ял уявне чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Кашниех ӑна ҫӳллӗ шайра йӗркелесе ирттерес тесе тӑрӑшать. Уяв лапамне ал ӗҫ хатӗрӗсемпе илемлетнӗ, апат-ҫимӗҫпе пуянлатнӑ. Ӗлӗкхи йӑласене сума сӑваҫҫӗ кунта. Хӑвна иртнӗ ӗмӗре лекнӗн туятӑн. Кунта пир тӗртме, сӑра вӗретме, шӳрпе пӗҫерме вӗренме те май пур. Пӗрисем кӗрепле тытса утӑ тавӑраҫҫӗ, теприсем юнашар лапамра вӑйӑ выляҫҫӗ. Тутлӑ шӳрпе ҫиме чӗнеҫҫӗ. Тӗрӗссипех лайӑх. Кунта пурӑнакансем ял историйӗпе те кӑсӑкланаҫҫӗ. Аслисем ачасене паллӑ пулӑмсем пирки каласа пама яланах хавас. Ял-йыш авалхи йӑласене, тумтире, ӗҫ хатӗрӗсене упраса хӑварни те мӗне тӑрать. Ҫакӑ пӗтӗмпех несӗлсене сума сунипе ҫыхӑннӑ. Эп ҫак ялта ҫуралнӑ, ҫак ялта ӳснӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ял маншӑн ҫав тери хаклӑ. Чӑваш Енри кашни ял хӑйне евӗрлӗ. Чи кирли хӑв ҫуралнӑ тӑрӑха манмалла мар. Тӑван ял вӑй-хӑват парать, хавхалану кӳрет. Ҫакна Тӑвӑш Юнтапасем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа малашне те ырӑ йӑлана аталантарма шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Юрий Корнилов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.